איך קלער אז מיר האלטן ולכן נקרא, מיר האלטן י' עמוד ב' אונטן, ולכן נקרא עולם הזה ומלואו עולם הקליפות וסטרא אחרא, ניין? דא דא קלער איך האלט מען, ניין? אה? וואס זאגט איר? דא האלט מען? נאך אביסל, ולכן אמרו רז"ל, אביסל. ולכן אמרו רז"ל, פריער נאך, ממש אינמיטן. אה, בסדר. האלט מען דאך נאך, האלט מען דאך אין איבער אזוי אין גאנצן, אין דעם גאנצן מרכז. ער גייט דא אין דעם, אין דעם חלק איז ער מסביר וואס איז דער, וואס איז דער, וואס איז דער, דער יסוד, וואס הייסט קדושה? אה, א גוטן נאך יום טוב, א גוטן נאך יום טוב. וואס איז קדושה און וואס איז, און וואס איז נישט קדושה? וואס איז דער גדר פון קדושה? קדושה ווייסט מען הייסט אויף אידיש זאגט מען קדושה א הייליגע זאך. וואס הייסט א הייליגע זאך? וואס וואס איז דער גדר פון א הייליגע זאך? וואס מיינט דאס בכלל א הייליגע זאך? האט ער געזאגט אזוי, אז דער ווארט קדושה מיינט אז דער אייבישטער איז דארטן שורה, דאס מיינט קדושה. דער ווארט קדושה מיינט אז דער אייבישטער איז דארטן שורה. אפשר הייבן אפשר הייבן מיר אן טאקע פון דעם חלק. מיר האבן אינמיטן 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 איז פאראנען וכן כל הדיבורים וכל המחשבות אשר לא להשם המה. דאס איז דאס איז תחילת תחילת עס הייבט זיך אן די שורה מיטן ווארט כו'. כ"ו. איז פאראן אין זייט איז פאראן דא א א טאג פון ו', יא, ו', א קליין ו', דאס איז די מי די מי החודש, יא, איר האט דאס? יא. וכן כל הדיבורים וכל המחשבות אשר לא להוויה המה ולרצונו ולעבודתו, שזה, אויב עס איז נאר נישט פארן אייבערשטן, זאגט ער, איז דאס איז כל המעשים אשר נעשים תחת השמש, וכן כל הדיבורים וכל המחשבות אשר לא להוויה המה ולרצונו ולעבודתו, שזהו פירוש לשון סטרא אחרא, פירוש צד אחר שאינו צד הקדושה. ער זאגט דא, סטרא אחרא מיינט נישט אנטקעגן, סטרא אחרא מיינט א צווייטע צד. דער צד הקדושה איז איין זייט און ער איז פון די צווייטע זייט. וואס איז די צווייטע זייט? נישט אנטקעגן, נישט כנגד. ער זאגט דו ביסט א מציאות, איך בין אויכט א מציאות. דאס איז סטרא אחרא. יש תניא בשפע. כאן יש, כאן יש. שמה בחדר יש כמה תניא. יא. דאס מיינט סטרא אחרא. פירוש שאינו צד הקדושה. דארף מען דאך וויסן וואס קדושה איז. וויסן וואס קדושה איז וועט מען וויסן וואס מיינט וואס מיינט אז ס'איז נישט קדושה. אנטקעגן קדושה איז עפעס אנדערש, מ'זאגט נישט ס'איז נישט אנטקעגן, נאר ס'איז נישט קדושה. וואס איז קדושה? וצד הקדושה אינו אלא השראה והמשכה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא. וואס מיינט דאס קדושה? קדושה מיינט אז דער אייבישטער וואס ער איז קדוש איז דארטן שורה. איז איז אין שם גאר אין די שפעטערדיגע פרקים איז ער מסביר וואס איז וואס איז ביי דער אייבישטער איז שורה, דער אייבישטער איז דאך שורה אין יעדע זאך. וואס איז וואס איז זאגט מען דער דער אייבישטער דארטן דא? ס'איז דא א זאך וואס ער איז נישט דא? איז ער מסביר דארטן, כ'וועל באלד דערמאנען וואס א פרק דאס איז. גאר אין די שפעטערדיגע פרקים איז דאס. אז קדושה, דער אייבישטער איז דא אין אלע פלעצער, אבער קדושה, דער לשון קדוש מיינט מובדל. פאראן ווי דער אייבישטער איז איז זיך מצמצם צו א געוויסע זאך, און פאראן ווי ער איז מובדל פון די זאך. קדושה ווייזט אויף השראה פון דעם אייבערשטן ווי ער איז למעלה מצמצום. דאס מיינט קדושה. איז קדושה מיינט אז דער אייבערשטער איז דארטן שורה. אבער וואס פארוואס כאפט מען נאר דעם לשון קדושה? ווייל מען וויל מדגיש זיין אז אז דא איז פאראנען א השראה פון קדושתו של הקדוש ברוך הוא. וואס מיינט קדושתו של הקדוש ברוך הוא? כביכול ווי דער אייבישטער איז מובדל פון די רוממות זיינע, נישט פון דעם אור המצומצם. דאס איז דער טייטש קדושה. און וואס מיינט נישט קדושה? אז ער טראכט נישט פון אייבערשטן. אז א איד טראכט פון אייבערשטן, א איד טוט צוליב דעם אייבערשטן, איז דער אייבערשטער דארטן נמשך. אבער א איד טוט נישט צוליב דעם אייבערשטן, פארוואזשע טוט ער? ס'איז א פיינע זאך, ס'איז א געשמאקע זאך. געשמאקע זאך, א פיינע זאך, אפילו א איידעלע זאך, אבער ס'איז א זאך מצד עצמו, איז מחשיב די זאך מצד עצמו. בדרך כלל די אלע זאכן וואס א מענטש איז מחשיב חוץ פון קדושה, איז דאס אלץ אז ער איז מחשיב זיך. אזוי ווי ער איז מחשיב זיך, און חשוב'ער, איז במילא איז ער עס מחשיב. צו דאס איז א תאווה, צו דאס איז כבוד, צו דאס איז א חשיבות וואס איז ביכולת, למשל אז א מענטש האט געלט, מיט געלט קען ער גיין און קומען און פארן, איז די חשיבות פון די אפשריות מאכט א חשיבות, אבער ס'איז א חשיבות נישט מצד דעם אייבערשטן, ס'איז א חשיבות מצד עצמו, דאס איז שוין סטרא אחרא. דאס איז טייטש סטרא, מען דארף נישט טון אנטקעגן אויף צו הייסן אויף צו זיין ווייט פון אייבערשטן, מען דארף טון צוליב דעם אייבערשטן, רש"י זאגט, ועשיתם לי, ווי שטייט דארטן, ויקחו לי תרומה, לי לשמי, אויב עס איז נישט לי לשמי, דאס איז סטרא אחרא. ער זאגט אז מ'זעט דאס פון דעם לשון סטרא אחרא. איצט זאלט איר וויסן אזוי, אז ווי רופט מען די סטרא אחרא האט נאך עטליכע נעמען. מ'רופט דאס קליפות. נשמת. אבער א שוואגערס א יארצייט. משה יהודה בן ר' אשר זאב, לעילוי נשמתו. איז פאראנען נאך נעמען. אה? נאך נעמען פון די סטרא אחרא, קליפות, סטרא אחרא. אה, קליפות און חיצונים. די קליפה רופט מען קליפות, רופט זיי אן חיצונים. איז וואס איז קליפות? קליפות איז אזוי ווי מיר קענען קליפות, א פרי האט א קליפה. וואו איז דער פראבלעם? אדרבה, א פרי דארף האבן א קליפה. ווייסטו וואס דער פראבלעם איז? אז די קליפה זאגט, נאר איך בין דא, אינוויניג איז גארנישט דא. א קליפה וואס זי זאגט אז איך בין נאר א שומר אויף די פרי אינוויניג, איז דאס לתועלת. חיצונים איז אויך די זעלבע זאך, וואס מיינט חיצונים? חיצונים מיינט אז מען דארף נישט קיין פנימיות, אז ס'איז נאר די חיצוניות. זאג אז אין עולם הזה איז דאס זייער בולט, די גאנצע עולם הזה האלט זיך אויף חיצוניות, איר ווייסט פון דעם? אז מען וויל אראפזעצן א נשיא, ווי הייסט עס ביי אייך א נשיא? פרעזידענט. פרעזידענט, וואס טוט מען? דארף גארנישט טון, דארף נאר דערציילן זיין פנימיות, ווארפט מען אים אראפ. די גאנצע חכמה זיינע איז צו ווייזן שיינע חיצוניות. אה? ס'איז אזוי, אה? אין אמעריקע נישט אראפגעווארפן נשיאים מיט דעם. מ'האט דערציילט אז אינוויניג זענען זיי מושחתים, האט מען זיי אראפגעווארפן. איז וואס איז באמת, און אויב די נקודה איז פנימיות, וואס איז די פנימיות פון די גאנצע וועלט? פארוואס האט דער אייבישטער געמאכט א וועלט? האט דער אייבישטער געמאכט, די פנימיות פון די וועלט איז דאך בשביל התורה ובשביל ישראל, די פנימיות פון דער וועלט איז כדי ס'זאל זיין ונגלה כבוד השם, איז אויב ער נעמט און ער נעמט און מאכט א מציאות פון א אנדערע ברואים אין דער וועלט, מאכט ער פון זיי דעם תכלית. ביניהם איז ער דער תכלית, ער אליין זיין אייגענע מציאות דאס איז דער תכלית, דאס איז קליפה. ער נעמט די חיצוניות, אוודאי דארף ער זיין אויף דער וועלט, אבער נישט דאס איז די פנימיות, ער דארף זיין כדי צו טון וואס דער אייבישטער וויל, איז ער די חיצוניות און ס'איז דא א פנימיות, אבער אז ער שטעלט זיך אפ ביי די חיצוניות, דאס איז סטרא אחרא. די סטרא אחרא דארף מען נישט אנטקעגן. אז א מענטש וועט פרעגן פארוואס עסטו? וועט ער ענטפערן איך וויל זיין זאט. און ער שטעלט זיך אפ ביי דעם, איז עס חיצוניות. פארוואס דארפסטו זיין זאט? פארוואס דארפסטו זיין געזונט? דארף ער גיין ווייטער, זאגן אז ס'איז דא א תכלית צו די בריאה. די קליפות זענען חיצונים. וואס איז חיצונים? זיי שטעלן זיך אפ דא. וואס דארף מען ווייטער? איך זאל זיין געזונט, איך זאל זיין זאט, דאס איז אליין א תכלית? דאס הייסט סטרא אחרא. ער מאכט א תכלית פון ער מאכט א תכלית פון די הקדמות, פון די חיצוניות. דאס הייסט סטרא אחרא. דאס איז וואס ער זאגט סטרא אחרא אינו אלא צד, אז נישט אנטקעגן, נאר סטרא אחרא איז דער טייטש, ווי זאגט ער דעם לשון? שזהו פירוש לשון סטרא אחרא פירוש צד אחר שאינו צד הקדושה, וצד הקדושה אינו אלא השראה והמשכה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא, ואין הקדוש ברוך הוא שורה אלא על דבר שבטל אצלו יתברך, דאס איז צוליב דעם אייבערשטן, ס'איז בטל צו אים, דאס הייסט קדושה. איצטער אין ענין פון בטל זאגט ער איז פאראן צוויי מדריגות, בין בפועל ממש כמלאכים עליונים, וואס די גאנצע די מלאכים מיט די גאנצע ארבעט זייערע אז די גאנצע צייט איז זענען זיי בטל צום אייבערשטן, שרייען קדוש און יעדער איינער מיט צו טון די שליחות'ן, בין בכח ככל איש ישראל למטה, שבכוחו להיות בטל ממש לגבי הקדוש ברוך הוא במסירת נפשו על קדושת השם. ס'פאראן יעדער איד איז דא האט השראת הקדושה, פארוואס? ווייל ער איז בכח צו זיין בטל. בכח. אפילו אז בפועל איז ער נאכנישט צוגעקומען צו דעם, איז באלד דער בכח איז אויך דא, איז שוין אויך דא קדושה. ובכן אמרו רז"ל, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה שכינה שרויה בו, שכינה שרויה, וכל בשרו שכינתא שריא לעולם. גיבט צוויי דוגמאות. איין דוגמא פון אחד וואס ער איז יושב ועוסק בתורה, און א צווייטע דוגמא כל באתרא שכינתא שריא, דא זעט מען צוויי דוגמאות, איינע איז אויב ער איז בפועל ממש, אז ער לערנט תורה איז ער בטל בפועל, ער טוט דאך עס צוליב דעם אייבערשטן, און די צווייטע דוגמא כל באתרא שכינתא שריא, דאס איז מצד דעם וואס ער איז א איד, איז הגם עס דארף זיין 10 אידן, אבער דאס איז דער כלל, אז ווען יעדער איד אליין וואלט געווען א אפס, ווי זאגט מען ביי אייך, zero, איז 10 zeros ווערט נישט קיין מציאות. על כרחך צריך לומר אז יעדער איד איז א מציאות, נאר 10 צוזאמען באקומט מען א באזונדערע השראת השכינה. דאס איז די דוגמא פון השראת השכינה מצד א איד. איז א איד איז השראת השכינה, און אז מ'טוט רצונו איז השראת השכינה. אז בטל צום אייבערשטן בפועל ממש. ולכן אמרו רז"ל שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה שכינה שרויה, וכל באתרא שכינתא שריא לעולם. אבל כל מה שאינו בטל אצלו יתברך, אלא הוא דבר נפרד בפני עצמו, אינו מקבל חיות מקדושתו של הקדוש ברוך הוא, מבחינת פנימיות הקדושה ומהותה ועצמותה בכבודו ובעצמו, אלא מבחינת אחוריים. אחוריים דאס מיינט חיצוניות. דער לשון אחוריים איז א ביטוי אויף חיצוניות, שיורדים חיצוניות. פארוואס? ווייל די חיצוניות דארף דאך זיין. עס דארף דאך זיין צוליב. וואס איז חיצוניות? חיצוניות איז א זאך וואס דאס איז צוליב א צווייטע זאך. דא למשל, מען לייגט אריין אין עסן לייגט מען אריין תבלינים. תבלינים. וואס איז דער, וואס איז דער, וואס איז דער, וואס איז דער תכלית? צו עסן די תבלינים? צו עסן די עסן? תכלית איז עסן די עסן. תבלינים איז כדי צו אריינלייגן. אויף וואס געשענט אז מענטשן האבן ליב תבלינים, האט מען היינט געמאכט פארשידענע מאכלים וואס דאס איז פון תבלינים אליין. די קינדער, די, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט אין אמעריקע, דא ביי אונז הייסט דאס פארשידענע נעמען, ביסלי, מיט כ'ווייס נאך אזעלכע, מ'גיט זיי אזעלכע, ווייסט וואס איך מיין? נאש, נאש, יא. איז, ווייסטו וואס דאס, איר ווייסט וואס דאס, וואס איז דא, פארוואס, וואס געשען דארטן? דאס איז די תבלינים אן מאכל. די אלע תבלינים וואס איז דא אין אנדערע מאכלים, וואס מ'לייגט אריין אדער שארפע זאכן אדער זיסע זאכן, מאכט מען פון דעם אליין דעם תכלית. איז דאס איז קליפות. קליפות נעמען די תבלינים, די אמצעי מאכט עס פאר א תכלית. אמאל געהערט פון איינער פון די בעלי מוסר, דאכט זיך, כ'וועל דערמאנען דעם נאמען, האט ער געזאגט אז א טאטע, א מאמע וויל אז די קינד זאל עסן, גיט ער אים א שטיקל ברויט און שמירט ארויף אויף די ברויט, שמירט ער ארויף, אמאליגע יארן האט מען ארויף געשמירט jam, jam דאס מיינט איך האב jam, אה, דאס איז דער jam, יא, היינט שמירט מען טשאקאלאד, זאגט ער, איז א גוטער אינגל, עסט אויף די ברויט צוליב די טשאקאלאד. און א שלעכטער אינגל לעקט אראפ די jam מיט די טשאקאלאד און לאזט איבער די ברויט. דאס איז דער וועל איך איבערזאגן עפעס א ווארט וואס מיוני די היינט געהאט א ברית ביי א אייניקל. תהיה וכן תהיה. אמן, אמן, גם אתם, אלע מן השמחות. איז אמאל גערעדט וועגן א ברית, איז דא א זאך וואס מען רופט שומר הברית. וואס איז שומר הברית? וואס איז שמירת ברית? דער אייבישטער האט געמאכט אז ס'זאל זיין א תאווה אין דעם ענין פון אבר הברית. זיין א תאווה. וואס איז די מטרה פון די תאווה? כדי ס'זאל זיין בנים, בנות, ס'זאל זיין ולדות. איצטער וואס געשענט אז איינער נישט קיין שומר הברית, חס ושלום, מאכט ער אויס לבטלה. וואס איז לבטלה? די תאווה פון דעם נעמט ער אן דעם תכלית פון דעם. דאס הייסט אז דאס איז דער היפך פון דעם. דער אייבישטער האט געמאכט א תאווה, די גאנצע מטרה פון די תאווה איז כדי עס זאל ארויסקומען תוצאות, צום סוף נעמט ער די תאווה פאר א תכלית, דאס הייסט היפך פון שמירת הברית. איז פארוואס איז דאס דא א שטארקער ווי אנדערע זאכן? ווייל דא איז דער גאנצער ענין פון די גאנצע מהות פון דעם איז דווקא גאר א תכלית חשוב, און די תאווה איז דא אויכעט מערער ווי אנדערע תאוות, אבער די תאווה איז מערער און דער תכלית איז מערער, האט ער גענומען די העכסטע זאך וואס דארטן האט דער אייבישטער געמאכט א אמצעי צו א תכלית, און איבערגעקערט דעם אמצעי האט ער געמאכט פון דעם אליין א תכלית. דאס איז די גרעסטע עבירה. יא. דארף א מענטש אלעמאל געדענקען אז אלע זאכן איז אמצעים צוצוקומען צום תכלית, דאס איז דער, און תכלית איז קדושה. ווי דער לשון דא איז, דער תכלית איז אז ס'איז בטל פאר אים, יעמאלט איז דער אייבישטער שורה, איז פנימיות הקדושה דארטן שורה. אבל כל מה שאינו בטל אצלו יתברך, אלא דבר נפרד בפני עצמו, אינו מקבל חיות מקדושתו של הקדוש ברוך הוא מבחינת פנימיות הקדושה ומהותו ועצמותו בכבודו בעצמו, אלא מבחינת אחוריים שיורדים, דאס איז אחוריים דאס איז חיצוניות, שיורדים, און דאס אליין נאכנישט גענוג, שיורדים ממדריגה למדריגה רבבות מדריגות בהשתלשלות העולמות, דרך עילה ועלול וצמצומים רבים, ס'איז פאראן אסאך מדריגות פון חיצוניות, נאך א מדריגה, נאך א מדריגה, פונקט ווי מיר זאגן עסן איז א מטרה צוליב עס זיין געזונט, און די געזונט איז א מטרה כדי צו לערנען און דאווענען, ס'אלץ אלץ חיצוניות אויף חיצוניות ביז מ'זאל צוקומען צו די פנימיות, און ס'גייט דורך השתלשלות פארשידענע צמצומים עד שנתמעט כל כך האור והחיות מיעוט אחר מיעוט עד שיכול להצטמצם ולהתלבש בבחינת גלות תוך אותו הדבר הנפרד להחיותו ולקיימו מאין ליש שלא יחזור להיות אין ואפס כבתחילה מקודם שנברא. איז דא, ווי געזאגט איבער, דער רבי רש"ב דאכט זיך אין איינע פון די קונטרסים מאכט א חשבון אז דער אופן ווי אזוי ס'ווערט נוצר די קליפות, די קליפות ווערט איז דא כמה, די ערשטע זאך די התחלה, דער שורש איז א אנדערער, כל מה שאינו בטל אלא דבר נפרד איז ער נישט מקבל מפנימיות הקדושה נאר מקבל פון אחוריים, דאס הייסט דער שורש פון קליפות איז א אנדערער, שורש פון קדושה איז פון פנימיות און דער שורש פון קליפות איז פון אחוריים. נאכדעם גייט עס דורך מהשתלשלות העולמות, דרך עילה ועלול, אסאך צמצומים. נאך אלע צמצומים איז קומט עס אראפעט אין די זאך, און אז ס'קומט שוין אראפעט אין די קליפה, אין די זאך אליין, איז דאס בגלות. וואס מיינט גלות? דער גדר פון גלות איז אז דער אור ווערט נישט נתחבר מיט דעם מקבל. דאס איז דער גדר פון גלות. וואס הייסט א מענטש? א מענטש אז ער געפינט זיך ביי זיך אין שטוב, האט ער א התחברות מיט זיין שטוב. א מענטש געפינט זיך אין א פרעמדן פלאץ, איז ער געפינט זיך דארטן, אבער עס איז נישטא קיין התחברות. דאס איז גלות. איז דער אור האלוקי אז ער קומט אראפ איז אפילו נאך אלע צמצומים, כאטשיג אז דער שורש זיינער איז פון חיצוניות, אז ער קומט אראפ צו די קליפה מחיה זיין, ווערט נישט קיין התחברות אמיתית צווישן די קליפה מיט דעם אור וואס איז מקבל. קיין התחברות אמיתית פון אור וכלי ווערט נישט. עס ווערט א גלות'דיגער התחברות. א מענטש טוט א זאך שלא ברצונו, טוט ער דאס, אבער ס'איז שוואך. שטייט לעולם ילמד אדם במקום שליבו חפץ. וואס איז דער טעם פון דעם? ווייל אויב ער האט א חפץ אין דעם, איז פארשטייט ער בעסער. וואס הייסט דאס? אז דער געשמאק און דער רצון פירט אריין די פנימיות פון אים, און טאמער טוט ער עס ווייל ער מוז טון, איז טוט ער דאס, אבער ס'האט נישט דעם פנימיות. דאס איז דריי חילוקים וואס איז פאראנען. קדושה איז דער שורש א אנדערער, ס'קומט נישט אראפ אזויפיל צמצומים, און נאכדעם וואס ס'קומט אראפ אין דעם דבר, אין דעם מקבל פון דעם חיות איז עס מיט א פנימיות, מה שאין כן קליפה איז דער שורש איז חיצוניות, ס'קומט אסאך צמצומים, און נאך אלעס דינג אז אפילו ס'קומט שוין אראפ איז דאס בגלות. וואס איז די חילוק אחוריים בקדושה און פנימיות? וואס? וואס איז די חילוק פון די המשכה פון אחוריים און פנימיות? אחוריים מיינט חיצוניות. חיצוניות מיינט צוליב א צווייטע זאך. דער אייבערשטער גיבט א השפעה, וואס הייסט השפעה חיצונית? השפעה חיצונית מיינט אזוי ווי לאמיר זאגן אז איינער דארף געבן, ביי רופט מען עס טעקס, ווי רופט מען אויף ענגליש מיסן? טעקס. טאמער וועט ער נישט געבן קיין טעקס וועט מען פארמאכן דעם געשעפט זיינעם. איז וויל ער געבן טעקס ער וויל נישט געבן קיין טעקס, אה? אה? אבער ווען ער וויל נישט באמת גיט ער נישט. מען מוז זאגן אז אויב ער גיט וויל ער. ווי רופט מען דעם וועלן? דאס איז א וועלן פון בעל כרחו. א וועלן פון בעל כרחו רופט זיך א וועלן פון חיצוניות. בפועל גיט ער, ער האט א רצון אז בפועל זאל עס זיין, אבער ס'ליגט נישטא קיין פנימיות אין דעם. הא? דאס מיינט כ'האב אמאל געהערט פון שלמה חיים אין א משל, איך מסביר זיין וועגן ראש השנה, אז איינער למשל האלט א געשעפט, און ער באקומט א ספק צו דער געשעפט ברענגט הכנסה, צו אפשר ברענגט עס גאר הפסד. מאכט ער א באלאנס, א באלאנס רופט מען אויס, א? יא. נו, ס'געדויערט עטליכע טעג, עטליכע וואכן, ביז מען ווייסט קלאר. אין די צייט ווייסט ער נישט צו ס'איז כדאי צו האלטן דעם געשעפט. אבער ער פארמאכט נישט דעם געשעפט. ווייל טאמער וועט ער פארמאכן, וועט שפעטער זיי וועלן עס צוריק עפענען, וועט זיין זייער שווער. האלט ער עס אפן. אבער ער האלט עס אפן אויף א, ביי אונז רופט מען עס דא אין ארץ ישראל, אויף א קליין פייער. ער האלט עס אויף א, למשל קיין נייע סחורה ברענגט ער נישט. און טאמער דארף מען פארריכטן דעם געשעפט, מען דארף אריינלייגן דארטן הוצאות יתירות, טוט ער אויך נישט. איז אויף א קליין תקופה קען זיך האלטן אזא מצב, א לענגערע תקופה טאמער האלט זיך אזא מצב, וועט זיך דער געשעפט פארמאכן פון זיך אליין. וואס איז דער, ער האלט דאך דעם געשעפט, און ער קומט יעדן טאג אין געשעפט. וואס געשענט? ס'איז חיצוניות אן פנימיות. דער פנימיות איז נישט זיכער אויף נישט. ער האט ספיקות, ס'איז גענוג אז ער האט ספיקות כדי ער זאל נישט האבן קיין רצון פנימי. כל זמן ער האט נישט קיין רצון פנימי, ער האט נאר א רצון חיצוני, איז א ספק אין פנימיות, איז קען ער לאנג נישט האלטן. עס קומט אויס אז דאס וואס די קליפות האלטן זיך, איז נאר ווייל מען האט א האפענונג אז ס'וועט ארויסקומען רווחים פון די קליפות. און אזוי איז דער אמת, דער אמת איז אז ס'איז דא א מנגד, איז דא א התגברות, און אז ס'איז דא א התגברות איז יעמאלט ווערט עס לתועלת די קליפות. דאס איז די גאנצע זכות אחיזה, דאס איז די גאנצע זכות זיך צו האלטן. די גאנצע זכות פון די הסתרים האלט זיך מכח דעם ווייל די הסתרים דארפן ברענגען א התגברות אויפן הסתר. ולכן נקרא עולם הזה ומלואו עולם הקליפות וסטרא אחרא, דער לשון זאלט איר וויסן שטייט אין עץ חיים, ער זאגט שפעטער כמו שכתוב בעץ חיים, איז איך קיינמאל נישט געוואוסט אבער לעצטע יארן האב איך זיך דערוואוסט אז דאס איז א לשון פון עץ חיים אליין. וכן כל מעשי עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו, כמו שכתוב בעץ חיים שער מ"ב סוף פרק ד', דער לשון שטייט אזוי דארט, דער לשון צו דארט, כמעט דער לשון. ס'איז פאר די וועלט רופט מען עולם הקליפות, אזוי רופט זיך עס אן אין קבלה. וואס איז עולם הקליפות? דא אין דער וועלט איז דא זייער אסאך גוטע זאכן. פארוואס? ווייל וואס מען זעט אין דער וועלט מצד עצמו, זעט מען נאר, ווי ער זאגט דעם לשון דא פריערט, אז די וועלט איז א מטרה. מענטשן גייען ארויס צו דער ארבעט, וואס זעט מען? אז מען דארף האבן געלט, מען דארף האבן עסן, מען דארף האבן פרנסה. דאס אז די פרנסה איז כדי צו ברענגען דברים שבקדושה, דאס זעט מען נישט. איז דאס איז נישט די, אבער די וועלט אליין זעט מען נאר די חיצוניות. איז דאס עולם הקליפות וסטרא אחרא, הגם ס'איז נישט אנטקעגן, מ'קען דאך די וועלט אויסנוצן אויף גוטע זאכן, אבער ס'איז נישט בהתגלות, דאס איז חיצוניות וואס באמת איז דאס צוליב א פנימיות, אבער ווער איז דער וואס ער קומט און מגלה אז די וועלט איז צוליב א פנימיות, דאס איז דער כח פון א אידן מיט תורה, בראשית בשביל התורה ובשביל ישראל, איז דער טייטש אז תורה מיט אידן זענען מגלה אין וועלט וואס איז די פנימיות פון די וועלט, אבער די וועלט מצד עצמו זעט מען נישט די פנימיות, ולכן כל מעשי עולם הזה קשים ורעים, ווייל די וועלט אליין איז זעט מען נאר די חיצוניות. א גוי קען נישט צוקומען צו דעם? א גוי. צו פנימיות? פארוואס זאל ער וועלן צוקומען צו פנימיות? טון א טובה פאר א צווייטן. אפילו די גויים, די. די בעסערע גוים, וואס זיי האבן געפונען דעם תכלית, זיי האבן געזוכט א תכלית רוחני אין דער וועלט. ווער ווייסט אז די שאלה וואס איז דער תכלית פון די וועלט האט פארנומען די קאפ פון פארשידענע פילאסאפן. אבער איך האב געהערט אז די פילאסאפן, די גוי'אישע פילאסאפן וואס זענען געקומען צו א מסקנא אז די מטרה איז א מענטש זאל זיך אויסארבעטן אז ער זאל באקומען גוטע מידות. אבער דער ווארט אז דער תכלית איז די פנימיות פון דביקות אין אייבערשטן, דאס דאכט זיך איז נישט געווען ביי די גוים, אפילו ביי די גרויסע. אין רמב"ם שטייט אז דאס איז די מטרה פון מזוזה, איר ווייסט פון דעם? איר ווייסט? דאס איז א רמב"ם וואס מען דארף וויסן, יעדער איד קושט די מזוזה, לייגט אוועק די האנט אויף די מזוזה, שטייט אין רמב"ם וואס איז די מטרה פון א מזוזה, ביים ארויסגיין, ביים אריינגיין, ער זאל וויסן אז די איינציגע זאך וואס ס'בלייבט איז נאר יחוד השם יתברך. ווייסט אז דאס שטייט אזוי אין רמב"ם, אה? באקאנט אין אזא רמב"ם. אה? ווי? אין הלכות מזוזה? אין מזוזה, אין הלכות מזוזה. איז ארויס מיר דא א רמב"ם. רגע, מזוזה איז דאך אין מזוזה אין אבה. אין דעם איז דא אבה דא? איך קלער אז אבה, נישט זיכער אין דעם כרך איז דא אבה. דא דארף זיין אבה, דא דארף זיין, דא דארף זיין נאך א. מדע? אין פה אבה. או, זה הקטן הזה. סוף הלכות פרק ז' הלכה י"ג. פרק ז', פרק ז', פרק ו'. יא. אה. חייב אדם ליזהר במזוזה, יא. חייב אדם ליזהר במזוזה מפני שהוא חובת הכל תמיד. וכל זמן שיכנס ויצא, יפגע ביחוד השם, שמו של הקדוש ברוך הוא ויזכור אהבתו ויאר משנתו ושגיאתו בהבלי הזמן. וואס איז דער גדר פון דא אין די וועלט? וואס איז די בעיה פון די וועלט? הבלי הזמן, ס'איז צייטווייליג. וידע שאין דבר העומד לעולם ולעולמי עולמים אלא ידיעת סור העולם ומיד הוא חוזר לידעתו והולך בדרכי ישרים. דאס איז א איד מיט תורה, דאס איז דאס. דאס א גוי קען נישט צוקומען צו דעם. וויסן פון אייבערשטן, וואס וועט זאגן א גוי? אבער מה יהיה לך מזה, וואס וועסטו האבן פון דעם? וועסט האבן מער געלט? פארוואס נאר ביי מזוזה? פארוואס זאגט ער עס נאר ביי מזוזה? ביי מזוזה זאגט ער אז מ'גייט אריין און ארויס, ווייסט וואס ער רעדט אז מ'גייט ארויס אין גאס, מ'גייט ארויס אין דער וועלט, דארף מען האבן, דאס איז א, ער פירט אויס אז ער פירט דאך אויס אז דאס איז וואס חז"ל זאגן אז כל מי שיש לו אמרו חכמים הראשונים כל מי שיש לו תפילין בראשו ובזרועו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו מוחזק הוא שלא יחטא שהרי יש לו מזכירין רבים והן הן המלאכים שמצילים עושי מלאכתו שנאמר חולי מלאכי השם סביב לרואיו ויחלצם. די מלאכים, וואס איז די מלאכים? דאס איז די מזכירים. יא. אלא שהקליפות הן נחלקות לשתי מדריגות, זו למטה מזו. אין קליפות גופא איז דא צוויי מדריגות. המדריגה התחתונה היא שלש קליפות הטמאות ורעות לגמרי, ואין בהם טוב כלל. ונקראו במרכבת יחזקאל. אפשר מיר לערנען גיך נאכן וואס מסביר זיין. ואין בהם טוב כלל ונקראו במרכבת יחזקאל רוח סערה וענן גדול וגומר ומשפחות משעות נפשות כאילו מסעבדי גלולים וקיום גופם נפשות כל בעלי חיים הטמאים אסורים באכילה וקיום גופם וקיום וחיות כל מאכלות האסורות מהצומח כמו ערלה וכלאי הכרם שכתוב במצרים שער ל"ט פרק ו' וכן קיום וחיות כל המעשה דיבור ומחשבה שכל שס"ה לא תעשה במ"פ שכתוב בסוף שם פרק ה'. אך נפש החיונית הבהמית שבישראל שמצד הקליפה ומשד המאדם, נפש הבהמית וחיות ועופות ודגים טהורים, קיום וחיות כל הדומם וכל הצומח המותר באכילה, וכן קיום וחיות כל המעשה מחשבה ועניינם ומעשה שהם מצד איסור, לא יש בהם מצוות עשה, השם שם שמים. וואס געשענט דא? איז יעמאלט הכל כשר לכל, נשפע ונמשך מדרגה השני שבקליפת סטרא אחרא שקליפה רביעית הנקראת קליפת נוגה. ס'איז דא שלש קליפות הטמאות און ס'איז דא קליפת נוגה. מיר קריגען צו דעם. דער יסוד פון די לשונות, דאס קומט פון מרכבת יחזקאל. מרכבת יחזקאל שטייט אז יחזקאל האט געזען רוח סערה וענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב. איז די זאכן דאס איז זאכן פון שלילה, דאס איז רוח סערה וענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב. וואס איז נוגה? דאס איז די חלוקה וואס ס'קומט אויס איז דא נאך אלע הסברים, די שלש קליפות הטמאות דאס איז דער שורש פון דברים אסורים, און די קליפת נוגה דאס איז דער שורש פון דברים המותרים אבער שאינן לשם שמים. וואס איז אין לשם שמים? דאס אליין איז א תכלית. א געשמאקער עסן איז אליין א תכלית. דאס איז קליפת נוגה. ס'איז מיטן הכשר, מיט אלעס דינג, אבער דאס אליין איז די מטרה. דאס איז קליפת נוגה. דער שורש פון מרכבת יחזקאל, און דא, נוסף צו דעם וואס ער זאגט דעם כלל פון דעם, כאפט ער אן דוגמאות פון פרטים אין אלעס דינג, סיי אין די עסעס, סיי אין די ברואים, דאס וואס ער גייט דא זאגן. איצט מיר זען נאכאמאל פון פריער. אלא שהקליפות הן נחלקות לשתי מדריגות, זו למטה מזו. המדריגה התחתונה שלש קליפות הטמאות ורעות לגמרי, ואין בהם טוב כלל. ונקראו במרכבת יחזקאל רוח סערה וענן גדול וגומר וגומר, דער דריטע זאך איז וואס דער וגומר איז שטייט באש מתלקחת, ומהן נשפעות ונמשכות נפשות כל אומות עובדי גלולים, דאס איז די גוים, דאס איז אין דעם מין המדבר, א גוי איז די כל בריותו איז א דבר אסור, ס'איז א גוי, יא. וקיום גופם, סיי דער קיום פון די נפשות זייערע, סיי דער קיום הגוף. ונפשות כל בעלי חיים הטמאים ואסורים באכילה, דער נפש פון די בעלי חיים, און וקיום גופם, און דער גוף הבעל חי. וקיום וחיות כל מאכלות אסורות, מהצומח, כמו ערלה וכלאי הכרם וכו'. כמו שכתוב בעץ חיים, שער מ"ט פרק ו', אזוי שטייט אין עץ חיים, דער גאנצער יסוד שטייט אין עץ חיים. איז אינטערעסאנט אז דומם איז ער נישט מונה דא, איר זעט אז מונה מדבר, דאס איז גוים, אז מונה חי, דאס איז בעלי חיים, און אז מונה צומח, וואס איז מיט דומם? דומם איז ער נישט מונה, הגם ס'איז דא דומם וואס דאס איז אסור, וואס איז א דוגמא דומם וואס איז אסור? אז איינער נעמט א פסל אדער ער נעמט א אבן, א דומם, און ער מאכט עס פאר עבודה זרה, איז דאס אסור. פארוואס ער איז נישט מודה דא? איז איבערגעגעבן רבי שלמה חיימ'ן, דאכט זיך בשם רבי לייוויק אפשר האט ער געזאגט, ס'איז נישטא קיין דומם וואס תחילת יצירתו איז באיסור. די אלע זאכן איז תחילת יצירתם איז באיסור. מה שאין כן א דומם איז תחילת יצירתו איז א קליפת נוגה, ער איז נישט קיין דבר אסור. אז מען טוט א פעולה ווערט ער אסור. אז מען דינט עבודה זרה, דערפאר איז ער עס נישט מונה, ווייל דא רעדט ער וועגן די ברואים, נישט וועגן די פעולות. פארוואס הייסט אזא סארט בריאה פון קליפות פון די נשמות פון די קליפות? וואס פאר א זאך? ניין, איך זעה רעכנט דא אויס די אלע בעלי חיים טמאים. יא. הייסט פון די קליפות. יא. ווי? וואס הייסט ער פון די קליפה וואס האט נישט קיין תכלית? ניין, האט נישט קיין, דאס האט נישט קיין תכלית, דאס איז קליפת נוגה, דאס איז א זאך וואס דער אייבערשטער האט געזאגט מען זאל עס נישט טון, נישט טון איז דער טייטש אז ס'איז אנטקעגן, אז איינער עסט א דבר האסור, גייט ער אנטקעגן דעם אייבערשטן, ס'איז דא א חילוק אז איינער עסט א דבר המותר צוליב זיין תאווה, גייט ער נישט אנטקעגן, ער מאכט נאך א, ער מאכט א מציאות פון זיך. מה שאין כן אבער אז אויף קליפות שטייט תועבת הוי' אשר שנא, וואס וועט זיין אז איינער וועט נעמען א זאך וואס יענער האט פיינט, יענער האט א שנאה צו דעם, און ער נעמט דאס, קריגט ער זיך מיט דעם. האסט א ידיד, און דער ידיד האט איינעם א שונא, און דו וועסט גיין און זאג רעד מיטן שונא, אה, שלום עליכם, וואס מאכסטו? ביסטו פוגע אין דעם ידיד דיינעם, הא? יענער וועט זאגן, פארוואס בין איך פוגע? איך בין נישט פוגע. איך בין דיינער א ידיד, אבער איך קריג זיך נישט מיט אים, פארוואס זאל איך אים פיינט האבן? זאגט ער, אויב דו ביסט מיינער א ידיד, יענער איז דאך אנטקעגן מיר, און אז ער גייט אנטקעגן מיר און דו נעמסט אים און דו ביסט אים מקרב, ביסטו אנטקעגן מיר. דאס איז שלש קליפות הטמאות. שלש קליפות הטמאות איז דער אייבישטער איז תועבת השם אשר שנא. דערפאר האט ער געזאגט א לאו, מען זאל עס, א איסור. וואס הייסט א איסור? א איסור מיינט אז א איד טוט א זאך, אז חס ושלום טוט א עבירה, ווערט ער אסור בדרך, ער ווערט אסור טייטש לשון בית האסורים, אזוי זאגט ער שפעטער. ער איז בבית האסורים, ער געפינט זיך אנטקעגן דעם אייבערשטן, און אז ער גייט און ער עסט דאס, איז ער אויכעט אנטקעגן. און אזוי פירט ער אויס טאקע, וכן קיום וחיות כל המעשה דיבור ומחשבה של כל שס"ה לא תעשה וענפיהן. דאס איז די מעשים, נישט די ברואים, נישט די יצורים, נאר די מעשים. איז אדער ס'איז במעשה אדער בדיבור אדער במחשבה, אויב ס'איז שס"ה לא תעשה, איז דאך עס אנטקעגן, דאס איז כנגד. וענפיהן דאס איז דרבנן'ס, ער זאגט שפעטער ענפים דאס איז דרבנן'ס, שכתוב שם סוף פרק ה'. יא. אך נפש החיונית הבהמית שבישראל, שמצד הקליפה המלובשת בדם האדם כנ"ל, דער נפש החיונית די בהמה, די נפש החיונית, נפש הבהמית, ונפשות בהמות וחיות ועופות ודגים טהורים ומותרים באכילה, וקיום וחיות כל הדומם וכל הצומח המותר באכילה, דא דערמאנט ער שוין יא דומם. ביי קליפת נוגה דערמאנט ער יא דומם. ביי קליפת נוגה איז דא דומם אויכעט. וכן קיום וחיות כל המעשה דיבור ומחשבה בעניני עולם הזה שאין בהם צד איסור, לא שורש ולא ענף משס"ה מצוות לא תעשה וענפיהן דאורייתא ודרבנן, דאורייתא ודרבנן מיינט דאס די שורש מיט די ענף, רק שאינן לשם שמים. ס'איז נאר נישט לשם שמים. אלא, וואס יא? רצון הגוף וחפצו ותאוותו. ער טוט עס צוליב צורך הגוף. לייגט ער צו נאך מער, ואפילו צורך הגוף וקיומו וחיותו ממש. אפילו אז דער גוף דארף עס טאקע, אלא שכוונתו אינה לשם שמים. ער טוט עס נישט צוליב דעם. וואס איז כדי לשם שמים? כדי לעבוד השם בגופו, את השם בגופו. איז לא עדיפא מעשה דיבור ומחשבות אלו מנפש החיונית בעצמו. די נפש החיונית אליין, די עצם בריאה זיינע. איז קליפה איז די מעשים וואס ער טוט צוליב די בריאות הגוף, נישט טראכטנדיג מיט א מטרה, נישט טראכטנדיג מיט א מטרה כדי לעבוד השם, איז האט עס דעם זעלבן דין ווי די נפש החיונית אליין, והכל כשר לכל, נשפע ונמשך ממדריגה השנית שבקליפה דסטרא אחרא, שהיא קליפה רביעית הנקראת קליפת נוגה. וואס איז דער ווארט, וואס, באלד וועט מען זען דער טייטש פון דעם ווארט נוגה, שבעולם הזה הנקרא עולם העשייה, רובו ככולו רע רק מעט טוב מעורב בתוכו. די עצם קליפה האט אין זיך רובו רע און מיעוטו מיעוט א קליין מיעוט, רובו ככולו רע רק מעט טוב. כ'האב אמאל געגאנגען קוקן אין תנך אין מרכבת יחזקאל וואס טייטשן זיי דארטן נוגה. פארהאן די מפרשים וואס זיי טייטשן די ווערטער, איינער פון זיי איז דער מלבי"ם. איז האב איך געקוקט אין די מלבי"ם, איר ווייסט אז דער מלבי"ם איז איינער פון די גרויסע כוחות זיינע, אז ער ברענגט לשונות פון פסוקים אין נאך פלעצער, וואס מיט דעם בויט ער אויס דער פשט אין א לשון. איז דא אין פארשידענע פלעצער ברענגט ער אז פארהאן א כוכב נוגה, נאך אזעלכע זאכן. נוגה הייסט אז ס'איז דא אביסעלע ליכט אין א גרויסן מקום חושך, דאס רופט זיך נוגה. דאס איז ממש מתאים צו דעם אז רובו ככולו רע רק מעט טוב מעורב בתוכו, דאס איז קליפת נוגה. שממנה באות מידות טובות שבנפש הבהמית שבישראל, כמו שכתוב לעיל. דאס איז דא מידות טובות ביי א אידן, אז די נפש הבהמית האט אויך מידות טובות. דאס קומט פון דעם. והיא בחינה ממוצעת בין שלש קליפות הטמאות לגמרי ובין בחינת מדרגות הקדושה. דאס איז א ממוצע צווישן די קליפת נוגה איז צווישן. וואס הייסט צווישן? זאלט איר וויסן אז אז ער איז מסביר שפעטער אז א ממוצע מיינט אז דורך די ממוצע האלט זיך די קליפות, די שלש קליפות הטמאות אויכעט. א ממוצע אלעמאל איז א מטרה, וואס איז א ממוצע? מען וויל ס'זאל אריבער קומען ווייטער, מאכט מען עס דורך א ממוצע, א ממוצע איז כאילו איין טרעפל פריער, ס'איז א טרעפל אויף צו קומען ווייטער, דאס איז א ממוצע. דאס וואס איז דא שלש קליפות הטמאות לגמרי, איז דאס ווייל עס איז דא קליפה רביעית, איז דאס קליפת נוגה, במילא קענען קריגן חיות אויך די שלש קליפות הטמאות לגמרי. וואס איז נפקא מינה פון דעם ווארט וואס ער זאגט שפעטער אז לעתיד לבוא, א לאנגע אריכות שפעטער, עט נתעלה ווערן די קליפת נוגה, קומען ווערן נתעלה ווערן לקדושה, איז במילא וועט די קליפה וועט די שלש קליפות הטמאות נתבטל ווערן ממילא זאגט ער. ווייל די גאנצע חיות האבן זיי דורך דעם וואס איז דא א ממוצע, אויב די ממוצע איז נתעלה געווארן, דאס איז דאך דער אמת אז די ממוצע איז די מטרה אז מען זאל עס אויפהייבן טאקע. דער אייבערשטער האט געמאכט דברים המותרים כדי מען זאל עס אויפהייבן לקדושה, דאס וועט מען רעדן שפעטער ווי אזוי מען הייבט עס אויף, איז אז דאס ווערט נתבטל, אז עס איז אז דער ממוצע גייט ארויף צו קדושה איז נישטא קיין ממוצע, קען נישט זיין קיין דברים רעים, דברים רעים איז נאר אז ס'איז דא א ממוצע אינמיטן. מעט טוב איז קדושה. די מעט טוב אין נוגה איז קדושה. די מעט טוב מאכט א ממוצע, יא, ער איז א ממוצע. קדושה איז קדושה. אה? דער מעט טוב, ניין, ס'האט א, ס'הייסט נישט קדושה. ס'הייסט דער טוב שבנוגה, ניין, ס'הייסט נישט קדושה. דאס מיר לערנען בעזר השם שפעטער, מסתמא נישט אניאגן היינט, אז דער סדר פון קליפת נוגה איז ער דארף דורכגיין א בירור מיט א עליה. דער בירור איז מברר זיין דעם חלק הטוב פון דעם רע, נאכדעם וואס דאס מברר דארף עס האבן א עליה אויכעט, ווייל עס איז טוב שבנוגה. טוב שבנוגה דארף ארויפגיין צו קדושה. וואס הייסט שלש קליפות? וואס הייסט דריי? וואס איז אה? די שלש קליפות הטמאות איז דא דריי. וואס הייסט די דריי? א גוטע שאלה, איך האב אמאל געהערט די שאלה. און כ'האב געהערט אז מ'פרעגט אז מ'האט מיר געפרעגט, כ'האב געהערט אז מ'האט אנדערע אידן געפרעגט, און עפעס, פנים איך ווייס אויך נישט קיין תשובה, איך ווייס נאר אז די שאלה, און מ'דארף זוכן צו ס'איז דא ערגעץ וואו א הסבר וואס איז דער חילוק פון די קליפה מיט די קליפה, אז מ'רופט עס שלוש, מוז דאך זיין דריי, אז ס'איז דא א חילוק. ס'איז דא א צד השווה פון אלע, אז דאס איז כולו רע. און וואס איז דער חילוק? דא ווייסט איך א חילוק, אבער מ'דארף, איך ווייס נישט. מסתמא שטייט, אבער איך ווייס נישט. די גמרא זאגט אז א מענטש פאלט דורך א איסור אויך נאר דורך היום אומר לו עשה כך והיום אומר לו עשה כך. דברים המותרים קומט מען צו. יא, דארטן קען זיין אז דאס איז א פסיכאלאגישע זאך. ניין, דאס איז בעצם אזוי. דא א לשון אזא אין רבינו יונה, אויף דעם ענין ממש, אז א בעל תשובה דארף זיין נזהר פון היתר, כי מהיתר יבוא לאיסור. געדענק, אזוי שטייט אין שערי תשובה פון רבינו יונה. טוב שבנוגה איז ער טוט עס פארן אייבערשטן, ניין? ניין, טוב שבנוגה נישט פארן אייבערשטן. טוב שבנוגה איז מידות טובות. מידות טובות, ס'איז א שיינע זאך צו טון חסדים מיט א מענטשן. ס'איז א שיינע זאך. ווייל דער אייבערשטער וויל עס. ס'איז א שיינע זאך צווישן מענטשן. דאס רופט זיך טוב שבנוגה. וואס איז דאס טוב פון קדושה? טוב פון קדושה, ער טוט עס פאר דעם אייבערשטן. ס'שטייט דער משל אויף דעם, די המחשה פון אברהם אבינו. היינטיגע פרשה איז די פרשה פון אברהם אבינו. אברהם אבינו האט היה מאכיל את האורחים, די אורחים. יא. איז האט ער געזאגט ברכו מי שאכלתי, האט זיי געהייסן בענטשן. זיי האבן נישט געוואלט בענטשן, האט ער זיי מכריח געווען, זאגט אז ער דארף צאלן זייער אסאך געלט, ווייל ער האט געגעבן עסן אין מדבר, איר קענט דעם חזל, האט זיי געגעבן עסן אין מדבר, האט ער געזאגט, וואו וועט איר טרעפן אין מדבר פלייש און וויין, זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, בלית ברירה האבן זיי געבענטשט דעם אייבערשטן, דאס איז מידת החסד, דאס איז חסד דקדושה, חסד דקדושה איז פארן אייבערשטן. יא. בעזר השם, די אנדערע וואך וועלן מיר ממשיך זיין אויף דעם ענין, ארויסקומען נאך קלארקייט אין דעם.